30. januar 1959-imi umiarsuaq ilaasortaataallunilu assartuut M/S Hans Hedtoft Nunatta Isuata kujataani Danmarkiliartilluni 95-inik ilaasoqarluni ajunaarpoq. Umiarsuup Hans Hedtoftip ajunaarnerani annattuinnartunik ujarlerneq taamaatinneqarsimavoq. Umiarsuartaaq maanna oqaluttuaannanngorpoq. Hans Hedtoftip naggataarutaasumik akiuunneranik paasisagut, nunap isuata eqqaani pissutsinik ilisimasagut, aammalu silamik sikunillu nalunaarutit tunngavigalugit paasivarput annattuinnartunik ujarleqqinnissaq angiluttorfiuinnassasoq. Sapinngisaq tamakkerlugu qallunaat nunat allamiullu umiartortuinit timmisartortartuinillu qinaasinneqarsimagaluarpoq. Inuit taakkua qujassutissaqarfigaagut, mikinngitsumillu tyskit kilisaataata Johannes Schrøsip naalagaa inuilu. Kilisaat Johannes Schrøs ikiuukkiartortuni qaninnerpaaq ualigaa nalunaaqutaq 1841 kingullermik Hans Hedtoftimit tusarpoq. Ikerasassuarmut 176 graderinut naleqqeeqqammerpugut, sukkaatsumik kiviartulerpugut. Kingorna Johannes Schrøs tusaqqinngilaq. Umiarsuaq inuit imaatigut angalasut inuunerannik sillimaniarnissaq pillugu nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissummi aalajangersakkat naapertorlugit atortussamaasersugaq umiuvoq. Assorujussuaq nanertimanerpoq tupinnaqaaq. Kikkorpassuit eqqugaapput aamma nunatsinni kalaallit arlallit uani allattorsimapput kikkuusut, tassani aamma takutikkumaarparsi aallakaatitsilerussi inuit kikkut suminngaanniit aamma itaasimasut. Taama ila annertoorujussuarmik aliatsanneqarpoq tupinnanngitsumik taamani. Suli ullumikkut ikinnerugatta ila. Aammalu una imaakkami umiarsuartaarsuaq aatsaat nutaarsuaq ila siullerpaamik nunatsinnut angalaartoq. Tassa isumaqartaratta umiarsuit nutaat ila qajannaatsorujussuusartut aamma tusamaagatsigu allaatigineqartareeqimmallu immikkut sikunut qajannaalissagaasoq umiarsuartaarsuaq taanna Hans Hedtoft. Taamaammat tupannartorujussuuvoq. Pingaartumik aamma tassa uatsinnut paasissaannginnerup ajunaarnerup taassuma qanoq pisimanerani sumilluunniit nassaartoqanngimmat. Tysk umiarsuaq taanna taamani unnuaq tamaat malittaaffigiuagarput. Johannes Schrøs taama taaguutilik kilisaat. Tassa taanna nalunaartuarpoq qangalinguakkoorlugit. Tusarnaartuarparput. Sumi qisut ataaseq takusimagaluarpaat tassa taamaallaat kisimi taannalu qaqissinnaasimagalugu aamma anorlertorsuanngorsimagami taamanikkut. Annaassiniartuugaluit arlallit tassa anorersuarmik soorlu nunatsinninngaanniit tamakku Søkongen 16-ikkut umiarsuaqqat aallartuugaluit utertariaqarsimapput anorersuata nunap isuata eqqaani taamanikkut anorersuata ersinngitsorsuulluni ila aammalu taarsuata taarseruttornerani. Ila assut ajornakusoorsimavoq. Tassa kisianni paasissaanngitsoq uatsinnut sumilluunniit sumunnguamik nassaarfigineqanngillat. Annanniummik ataatsimilluunniit nassaartoqanngilaq. Nassaarfiittuaq, nassaatuaq tassa taanna imaattoq annanniut taamaattoq pullattaaninngalik. Taanna Islandimut tipisimavoq. Taannalu tassa Qaqortumiikkaangama tamatigut oqaluffitoqqammat tassa takuniartarpara taanna. Soraarninngornermi kingornatigut ukiut tamaasa Qaqortumukartarama ilaanni ukiut marloriarlunga tassa takusanngitsoorneq ajorpara. Imaattoq oqaluffitoqqami taanna nivinngarsimagaat Hans Hedtoft annanniutaa taamaattoq. Nassaatuaq allamik sumi nassaarfigineqanngilaq. Ilaasuni 95-ini nassaartoqanngivippoq. Taakkunannga umiarsuup inuttai 40-upput, ilaasullu 55-iullutik. Januaarip ulluisa 29-ani unnukkut nalunaaqutaq 21.15 Hans Hedtoft Qaqortumit aallarpoq. Avalammata januaarip ulluisa 30-ani ualikkut nalunaaqutaq pingasunut atuutilersussamik nunap isuata eqqaanut silamik ilimasaarut imaappoq: Anoraa nikerarallartoq. Kingusinnerusukkut kangisimmit avannamillu sakkortusiartorluni 4-mit 6-imut nittaallertarluni sinneranilu akunnattumik erseqqarissuseqarluni. Januaarip ulluisa 30-ani silamik nalunaarutit marluk, sikunillu nalunaarut, Den Kongelige Grønlandske Handelip Københavnimi qullersaqarfianut nunatsinnilu handelsinspektørimut Hans Hedtoftimit nassiunneqarput. Umiarsuullu sumiiffianik nalunaarut. Hans Hedtoftip umiunerata nalaani qanoq pisoqarsimaneranik nassuiaanerit umiarsuup umioreernerata kingorna paasiniaanermeersuullutillu killisiuinermeersuupput. Paasissutissat Qaqortumi radioqarfimmut taamani tunniussat naapertorlugit Hans Hedtoft ajunaalernermik kalerrisaarisoq nalunaaqutaq 13.50 tusaaneqarpoq. Tusaaneqarpoq Hans Hedtoftip Ikerasassuarmi radioqarfik qinnuigigaa ajunaalernermik 500 kilohertzikkut kalerrisaarileqqullugu. Taava assorsuaq taamanikkut naalaaserluttorujussuulluta sulivugut. Soorlu aviisiliatsinni uani januaari taamanikkut AG sapaatip-akunneri marlukkuutaarlugit saqqummertarpoq. Januaarip arfineq-aappaani, januaari, februaarip arfineq-aappaani saqqummerpoq taanna aviisi. Taava tassani allattorsimapput, minutsikkuutaarlugit tusakkavut qanoq innersut. Aviisiliatsinni tassani. Uanga taanna aviisiliarput inermat februaarip arfineq-aappaani. Tunniukkiartorpara ilinniartitsisorsuatta Aggu Lyngep uillarneranut. Tassa taanna Aggu Lynge uagut sorsunnerup nalaani tamaani ilinniartuugatta ilinniartitsisoqarput. Angut eqeersimaartorujussuaq inuusuttut siulersortaat taamanikkut kalaallinik politikerinik angumaneqanngitsoq. Nuumminngaanniit nunap isuata Kujataanut pisumik malinnaaniarneq qanoq ippa? Tassa soorunami ajornakusuungaatsiarpoq taamanikkut kisianni Kangilinnguaniit, Kangilinnguit tusaalluaratsigu uagut. Tassa ajornaquteqarpallaanngitsumik tassa soorlu uani allassimasut ila minutsikkuutaarlugit qanoq nalunaarfigineqartarnerput tassa allattorparput. Taavalu uali tamaat tassa naalaartuarpugut taama naalaaserluttalu. Aamma uanga ilinniaqatikka marluk tassunga ilaagamik Hans Hedtoftimut. Tassa uanga tamaani Nuummi sorsunnerup nalaani ilinniartuugatta kammalaassuara Karl Egede. Seeritaami pisarparput. Massakkut pania tamaani aviisiliortuuvoq Elna Egede. Tassa Elnap ataataa taanna Kaali. Landsrådimi ilaasortaalluni. Danmarkimut ataatsimikkiarluni tassa taamanikkut. Ilinniartitsisuni taanna sorsunnerup nalaani. Aamma Danmarkimut ataatsimikkiartoq Aggu Lynge. Aamma tassa taanna kiveqatigaa. Taavalu taakkua saniatigut uanga aamma ilinniaqatigisimasara alla Ellen Høegh, tandteknikeriusoq Qaqortormiu. Taanna aamma ajunaarpoq Arninnguanilu ataatsimik ukiulik. Taamaammat ilungersunartorujussuuvoq taama ilisarisimasut arlaqarnutsigisut. Kiisalu minnerunngitsumik. Uagut aviisiliortoqaterput qallunaaq Anders Kjær. Aamma imaattumik atorfinikkiartorluni Esbjergimi B.T.-mut immikkoortuanut. Ataatsimik atorfinikkiartorluni taamanikkut aamma Hans Hedtoftimut ilaavoq. Tassa meerartaaqqammerluni aatsaat tassa immaqa meerartaannguani inuummat aqaguani aallarpoq, arnortaannguaq. Taava nulia taamanikkut saanami uninngasoq. Taamaammat ilungersunarujussuaqaaq uagut inuusuttuulluta ilaa tassa taamanikkut. Ualiarsuaq tamaat tassa naalaartuarpugut. Unnuiarsuaq tamaat naalaartuarpugut qanoq pisimasut tamaasa allattorlugit nalunaarutit assut naalaaserlulluta. Taava unnuaq tamaat sulivugut aqaguani ullorulernerani. Inuusuttorsuugattami tassa taamanikkut pisinnaalluaratta taamatorsuaq sulivugut. Aamma suliaqartorujussuugatta ulluinnarni amerlanertigut nalunaaqutaq akunnera 12 sulisarpugut taama ikitsigigatta ila isumagisassuaq annertoqigami inuit sisamaannaagatta. Kisianni tassa unnuk taanna puiunaatsorujussuuvoq naalaaserlunneqaaq. Taava tassa eqqaamavara aamma takusinnaavara atuarpara taamani allattukkatsinni. Taava arfineq qaangilaarpoq marlunngulersoq tassa iluliarsuarmut aporluni nalunaarmat. Taavalu immalerluni. Taava Kangilinnguanut nalunaarup kingulleq arfernup unnulernerani, arfernup qaangilaarnerani pisimavoq. Aamma tassani takutissinnaavisi fjernsynikkut aallakaatitsilerussiuk tassani allattukkagut taamanikkut minutsikkaarlugit qanoq pisoqarsimanera. Taamani tyskit kilisaataataat Johannes Krüss ikiuussinnaasuni qaninnerpaalluni nalunaarpoq. Hans Hedtoftilu attaveqatigiittarnitik pillugit kilisaami imaqarniliami takuneqarsinnaavoq attaveqatigiinneq nalunaaqutaq 18.04-mit aallartittoq nalunaaqutaq 21.07 kipitinneqartoq. Nalunaaqutap taamaalinerani Johannes Krüssip raatiulerisua ima aperaaq: Hans Hedtoft, tusaasinnaavisigut? Akisoqanngilaq. Oqaloqatigiinnerani nalunaaqutaq 18.12 Hans Hedtoftip raatiulerisuata oqaatigaa umiarsuartik kivilersoq maskiinaqarfitsillu immattorujussooreersoq. Ilaasoqaqaagut, inuttat ilanngullugit 90-it missaat. Qajannaallisagaangaaramigooq sikorsuarsiutissatut sikorsuarnik pineqarsinnaanngitsoq. Tassa ima isumaqarpa sanalluagaasoq? Sanalluagaasoq. Tassa illit taama isumaqarpit? Taamatut isumaqarsinnaavunga soorunami manna pinngikkukku, pakasartilluinnarluni iluliarsuarminngaanniit ataaninngaanniit morsuttaartumik ataaninngaanniit puttuffigineqarluni putuneqarsimasutut. Uanga Tunumi taanna misileqqaarnikuugakku umiarsuatsinni. Malissuit 10 meteritut, 12 meteritut, portutik igisukkaartut, kitaanukarluta, timmiarmiut tungaanut ingerlaarluta. Iluliarsuaq takuleqigakku siunitsinni anorersuartorujussuaq taama. Assumullu assut isiginiarnartoq nittaannersuarmik. Takullatsiarlugu iluliarsuaq morsuttoq. Toqaqqernaarlugu ingerlalluta. Takullugu sianeriartorpunga siuani oqaluttaateqanngikkallaratta aquttarfimmut. Sianerpunga saamimmut sangoqqullugu. Sianikasuppara saamimmut sangoqqullugu. Umiartortut nalunavianngilaat saamimmut saneqqusineq qanoq amerlatigisunik sianikasussasoq. Taava sianikasullugulu projektøri imaappoq qinnguartaassuaq qasuterakku. Taassumalu morsuttut tungaanut immap iluani tungujornersuaq isigitinniarlugu aquttarfimminngaanniit qinnguarlugu. Sangugami. Saamimmut sangoriartugut. Imaattut. Naalakkersuivitta, umiarsuup naalakkersuiviata nalaatigut puttuttupiluugami. Naalakkersuivi qulangereerlugu. Tassa aamma taamaalisimasinnaavoq Hans Hedtoft. Morsusimasorsuarmik puttuffigineqarlugu. Taanna kisianni naatsorsuutigisinnaavara. Arajutsisimavaat immaqa morsoqqasoq. Taavalu qallerlugu. Taamani Hans Hedtoftip nunatsinnukannginnerani inuttassarsiuunneqarmat Elias Lundblad inuttanngortussaagaluarami patsisilimmik inuttanngunngilaq. Taannaqa umiarsuup aquttussaa taanna Uuli aquttorinikuusara ujarlugu, ujarlugu nalillugulu pilerpara: Aasaq telegrammera tigugaluarpiuk? Aap, tigugaluarpara. Kisianni sanasussarseriiqatta allamik. Soo, Illit taamanerpiaq tusarnaarputit. Ministeri Kærbylip. Aap. Tusarnaarpat. Ila. Tusarnaarpat Kærbylip umiarsuaq ullut naalagaat neriorsuutaat. KGH qimanngikkukku umiarsuartaassamut sanasunngussaat. Taava sooq telegrammi akinngiliuk. Ammassalimminngaanniit telegrammiutit. Umiarsuarmut sanasussarsereeratta allatut ajornartumik. Qallunaaq danskeq. Kalaallit Nunaanniittarsimasorujussuaq. Skattimut 35.000-inik akiitsorsimammat. Pilertortumik akilersuisinnaaqqikkulugu. Taanna tigugatsigu. Taava oqarfigivara. Uannummi sukkut attuumassuteqarami taanna 35.000-inik akiitsortoq. Uanga umiarsuarmi ingerlagama. Aamma taanna Kalaallit Nunaanniittarsimasoq udsendiusimassagami. Uanga umiarsuarmi ingerlagama aningaasanik katersuivunga. Aamma taanna udsendiugami aningaasanik katersisinnaagaluarpoq. Aap. Akitissami. Nukappiarapilorusuppit? Taama saappa. Lerpaa. Illit nukappiarapilorusuppit? Neriorsuutit uniortissallugu. Takoqqissanngilakka inuussuarit. Qimallugulu. Sunaaffa Hans Hedtoftip umiarnerat nalaani aamma uanga imarmiujumaarlunga. Taamanikkut tassa Radioavisimi sulisuuvunga uanga una radio illutaarsuaq massakkut tassa suli radio illoraa atuleqqammersoq. Tassani allaffeqarpugut inuit radioavisilerisut aammalu AG-lerisut sisamaavagut qallunaat marluk, qallunaat aappaa aaqqissuisorput, taavalu uanga kalaallit aviisiliortoq, kalaalerlu nutserisoq, Koorpumut pisarparput Peter Kreutzmann, taakkuuvugut. Taava taakku suliarisarpagut radioaviisi ima soqutiginartut taavalu aamma AG. Taamanikkut sulivugut tallimanngorneruvoq. Ualikkullu marlunngorluinnalersoq. Kangilinnguaninngaanniit tusarparput. Tassa Hans Hedtoft sikumut aporsimasoq. Taava imaakkami allaffiani taassuma aaqqissuisutta. Radioqarfissuuvoq, taama oqarani ajunnginneruvoq. Tassani naalaarussuaq sakkortooq aamma nassitsissut. Tassa pissutigalugu taamanikkut radioaviisi aatsaat tusarnaarsinnaasaratsigu, pisinnaasaratsigu avataaninngaanniit ilaanni Danmarkip imaattua taanna søfartsradioani pisaraluarparput Lyngbyminngaanniit. Kisianni tamatigut Danmark radioa tiguneq ajornartarpoq pingaartumik naalaarniarfilussutillugu. Kisianni tamatigut tusarsinnaasarparput Tuluit Nunaanni radioqarfissuaq nunarsuarmi radioqarfiit sakkortunersaat BBC. Taava tassanngaanniit tuluttut qallunaatuunngortittarpai aaqqissuisutta qallunaartartalu aappaata. Taava taamaaleraat uagut kalaallit kalaallisuunngortittarpugut, taamaalilluta radioavisilersarpugut. Taava tassa tallimanngornermi taamanikkut, januar 30 1959, marlunngorluinnalersoq Kangilinnguaninngaanniit tusarparput Hans Hedtoft nunap isuata eqqaani sikumut aporsimasoq. Ajunaarnerup kingorna sooq kivisoqarsimaneranik tusarniaasitsisoqarpoq. Tamanna qanoq kinguneqarpa? Arlariit akornanni imatut pisuutitsinermik sakkortuumik saqqummersoqanngilaq. Allaallu immaqa imatut oqartoqarsinnaalluni aamma umiarsuup naalagaa, Hans Hedtoftip umiarsuup naalagaa aamma pasineqaleraluarami rekordiliiniartutut imaluunniit assorsuaq ingerlaniartutut pissuseqarsimasoralugu. Kisianni tusarniaanerit tamarmik ersersippaat suut tamaasa misissoqqissaarlugit, nalunaarsoqqissaarlugillu aallannginnermini pisarsimagai taakkulu aallannginnermini, ajunaannginnermini pisut uppernarsaataat tunngavigalugit paasineqarluni, mianersortumik aammalu Akisussaassuseqartumik umiarsuaq kuisaqartinneqarluilu ilaasussai sinnerlugit ilaasoqartinneqarsimanngitsoq. Nalunaaqutaq 13.56 Hans Hedtoftimit nalunaarutigineqarpoq avannarpasissutsimi 59,5 gradimi kippasissutsimilu 43 gradimi Iluliarsuarmut aporsimallutik. Taamanilu umiarsuit nalunaarummik tusarlutik tutsiuttuupput tyskit umiarsuaat Transatlantic, tyskillu umiarsuaat aalisariutinik illersuisoq Poseidon, Amerikamiullu sineriammik alapernaarsuutaat Campbell. Akunnerup ataatsip iluani paasinarsivoq tyskit kilisaataataat Johannes Cruus qaninnerpaasoq. Ikiukkiartoqataasullu arlaraat kalaallit angallataat Appaaraq, Søkongen. Taamani Qaqortumit anorersuartorsuugaa kujammut aallarpoq. Tassanilu inuttaavoq Hans Harth. Tassa taamani ikikkut tassuuna Aappilattuminngaanniit kujammut ingerlaannarlutik sanioqqullugu anullariaraluarpugut. Kisianni mallingaarmat silalu ajungaarmat taava isumaqatigiippugut uteriarluta ikaq taanna ikagiatungaatigut mammaat aqqutigalugit Karpaviilip tassa imaappoq Kristiansunip kujataatungaatigut anillatut ooqattaassagipput. Taava tassuuna aqqasulluta taamanikkut anillappugut. Taamanikkut malissuaq anoraarussimagaluarpoq kisianni tassa tupinnartumik malissuartorsuugami. Kisianni tassa taassuma stationeqarfitta Serfap oqarfigivaatigut ilisimatittarpaatigut avataani unnuinngilluinnassasugut. Tunumukartassasugut taarsinissaa naatsorsuutigalugu qaammatillugu nunap iluanut pulunissarput naatsorsuutigalugu. Soorunami erseqqissumik nassuiaattarpaatigut taamanikkut tassa sila unerissimanngippallaaqimmat qanililluta uagut aamma ajutoorialaasagaluarutta soorlu oqariarnattut ujartarniarneq aamma kiputtoriortuasinnaarmat uagut soorlu ujartariaqalissagaluarutta. Tamanna pillugu tassa ilisimatittarpaatigut taamanikkut sapinngisamik tassa tamanna qaamanera najoqqutaralugu avalatsertassasugut. Taamani tassa tamaanga aallaratta, aqaguani Aappilattumik periaratta, aqaguani uagut ullut pingajussaanni aatsaat, tassa Karpaviiliminngaanniit kujammut taqqavannga avamut anillattaraluarpugut ulluni marlunni. Kisianni tassa sila imatut ajortigut taamanikkut avikkajartigivoq arlaat qatsortoq arlaat aallartittoq. Tassalu aallartittaraartoq anorersuannavissorsuulluni. Tamakkua tuassagikkaluartumik tupinnartumik malissuartorsuugami. Sikorsuaqanngikkaluarpoq taamanikkut. Kisianni tassa tamanna malissuaq assorsuaq ilungersornartugami imaattumik ersingersuarlu, malippigaluartuni ersingersuaq. Taamaalilluni tassa annertunerusumik nunaminngaanniit avalariartarneq taanna uatsinnut ilungersornartugami. Taava ullut pingajussaanni tassa taqqavannga avalariartaraluarluni taamanikkut tassa nigarsuarmik anorersualerami. Qaqqat qiteqqullutik persumik. Taamanikkut taqqavani Karpaviilip eqqaani umiarsualiviilluunniit umiarsualiviusinnaajunnaarmata tassa taamanikkut Aappilattumut qimmavagut. Tassa taamanikkut imaattumik angalliit tamatta tassa ullut pingasut taqqavani avalariaqattaaraluarluni tassa Majorna pileqatsigu Karpaviilip eqqaa. Maani umiarsualiviit Karpaviilip eqqaaniittut niggertillugu sakkortuumik najugassaaneq ajoramik. Qaninnerpaatut umiarsualiviit niggertillugu tassa Aappilattoq. Taamanikkut tassa Aappilattumut qimavugut allatut ajornarluinnaqqissaarmat. Taamanikkut ilungersornaqaaq. Tassa taamanikkut mammaanut uagut unnuisarpugut. Tassa mammaat uaniipput imaattumik. Prins Christiansunip kujataatuinnguani. Taanna kangerlukaatsiarujussuaq. Kisianni aamma pulangaatsiarneq ajornarami patsisigalugu taamanikkut kangerlutaa sikuugami. Umiarsualivissittarpugut tassa tassunga sikuata sinaalut. Ulluni tassa marlunni taanna umiarsualivisarparput. Taamanikkut nunaminngaanniit taanna avalariartarfigaluarput aamma anorersuaannartorsuulluilu tassa annerusumik nigeq taamanikkut. Taamaalilluni tassa nunaminngaanniit avalariartarneq taanna ilimanarpallaannginnami taamanikkut ilimanarnerpaagaluarmat ujasukkissiga tassa taamani kitsinnerusoq. Kitsinnerusoq tamanna ujasukkisariaqaraluarami tassa taamanikkut. Tassa taanna nunaminngaanniit uagut tassuuna quteriarluta ugguuna siullermik ikkut avalariartaraluaratta. Kisianni ajuikkami. Tassa taamaammat Ikerasaq taanna atuariarlugu tassuuna Prins Christiansunip kujataatungaaniittoq. Tassa taanna avalakkiusaraluarparput. Kisianni naamarluinnaq ajuilluni ajorami. Aamma taamanikkut tassa ullut aamma arlaqartigilereersut tassa aammalu anorit tassanngaannavissoq. Pinngitsoorani tassa aamma ujartornissaq maaniittariaqarsimagaluarami taamanikkut. Kisianni soorunami taamanikkut umiarsuit arlallit. Makkua soorlu Uummannaakkut aammalu sorsuutissaqqat allallu tamakku atugaat tamaat ujarianikkut. Tamanna patsisigalugu uagut tassa taanna najunartut pillugit nunaminngaanniit tassa taanna unarissaqqat atugaat tamaat ujaassussigaluarparput. Kingorna nanineqartutuaavoq Annanniut Islandip sineriaani sissamiittoq. Taannalu Qaqortup oqaluffitoqaaniippoq. Ajunaartullu aqqisa allattorsimaffiat aamma tassaniippoq. Umiarsuarmi ilaasut amerlanersaasut danskiupput, ilaat inuttaasut, ilaallu nunatsinni sulillutik. Kalaalersaat nunatsinni illoqarfinnit assigiinngitsuneersuupput. Aamma eqqaamaniarpara taanna uatsinnut assut soorlu annertoorujussuarmik tummat. Taassuma suleqatitta eqqaariikkama Anders Kjærp telegrammiutaa Hans Hedtoftiminngaanniit. Tassa sunaaffa appungajalluinnarlutik taanna nassiunneqarsimasoq uatsinnut tigusarput. Aap. Imannak allassimagami: Hold skruen i vandet, ligesom Hans Hedtoft. Tassa imaappoq. Ja. Imannak oqaatigalugu soorlu ila, sarpisi imaaniitissigit Hans Hedtoftitut. Tassa imannak qallunaatut oqarniarpoq: Ilissi aamma sulilluarniarisi soorlu Hans Hedtoft ila. Taanna sinilerlugu kingorna tassa ukiorpassuit allaffinniitipparput, tinniitipparput, Anders Kjærp telegrammiutaa tassa sunaaffa ajunaangajalluinnalerluni.